Men çoq seyaat etem, çoq memleketlerde bulunğan edim ve özüm içün bu dünyanıñ köşesini klassik bediiy eserler ve arbiy tarih sebepten ögrendim. Bundan evel mında olmağa fırsatım olmadı, menim içün o yañı, güzel yer olğan. Adamlar ise pek dost-muabbettir. Bizde kenişlengen edebiyat, bu rus tilinden tercimeler ve, demek ki, Ukrainağa rus fikri. Aslında, kerçek ukrain yazıcılarnıñ eserleriniñ sayısı Pakistanda az. Mında kelüv ve Ukraina aqqında öz fikirni yaratuv menim içün pek meraqlı tecribe olğandır. Siz bilgeniñiz kibi, Asiyada yaşağanlar Avropağa kelmege pek begenmeyler. Ukrainağa kelgen pakistanlarnı parmaqlarda saymağa mümkün. Amma biz tarihnı oquy edik ve cenkler ve çoq istilâ aqqında da bilemiz. Mongol istilâdan başlap Rusiye imperatorlıqqa keçip, mında Napoleon bulunğan edi, Ulu Vatan cenkniñ vaqialar keçken ediler. Evel Pakistanda Ukraina aqqında bu tarihiy taraftan bile ediler. Dünya neşir serlevalarğa kirgen Portaqal inqilâbından soñ alı deñişti. Adamlar meraqlana ediler. Anda ne ola, nasıl siyasiy vaqialardır? Elbette öyle de, 2014-nci senede Namuslıq inqilâbından soñ ayta ediler, dünya kene de Ukrainada olğan şeylernen meraqlanmağa başlay. Pakistan aqqında aytsaq, ayrıca resmen cemaatlıq içün, ayrı yerni ukrain tanklarnı satın aluvınen meraqlana edi. O vaqıtta birinci kere sizde yahşı tehnologiyalar olğanını bildimiz. Bizim munasebetler içün o müim bir anı olğan. Pakistanda añladılar, Ukraina mustaqil, inkişaf etken devlettir. Pakistanlarda nisbetlerini pekitmege meraq bar. Belli ki, mudafaa saada bizim memleketlerimiz pek yaqınlar. Biz silâ yapma tehnologiyasına ve IT-saağa pek qıymet beremiz. Şu saalarda Ukrainanen beraber işlemege elverişlidir. Menim fikirime köre, Ukraina içün de o pek müim. Bizim ükümetimiz biz olğan yollanmalarnı daa da becermek içün meni yollamağa qarar berdi. Ve alış-verişniñ yañı saalarını inkişaf etmek, meselâ, soñki istimalı mallarını. Bunıñ içün bizde büyük bir potentsialdır. Yani köy hocalıq. Pakistanda olmağan yüksek keyfiyette aşaytlar mında bar. Bunen beraber, biz de adet ile agrar bir devletmiz ve ukrain bazarlarğa meraqlı ola bilgen çoq teklifler bar. Ukrainada IT-tehnologiyalar ise Pakistanğa baqmadan ögde. Ve bizim içün kelecekte bu saada inkişaf etmege meraqlıdır. Bundan ğayrı, Ukraina manalı bir çelik istisalcı ve biz aynen bu saada inkişaf etmege isteymiz. Em de çelik yol ve köpür içün inkişaf satın aluvdan meraqlanamız. Toqumnı diqqatqa alsaq, Pakistan pamuğı yüksek keyfiyettedir. Vaqıt ile biz qarşılıqlı, elverişli işdeşlikni inkişaf ete bilemiz. Büyük bir fırsatnı körem. Menim vazifem, bizim devletlerimizniñ ve iş adamlarımıznıñ satın meclislerini bağlamaqtır, ayrıca aytqan saalarda. Yazıq ki, Ukraina ve Pakistan qarşılıqlı turist deñişüv içün pek çoq ğayret yapmadılar ve bir-birini yahşı bilmeyler. Men özümni de bu alını deñiştirmek maqsadını qoyğan adamlarğa ketirem. Bu vaqıtqa qadar bu mevzuğa ögge keçüv malümat ve resurslar etmeyler. Tabiiy ki, bizim memleketlerimiz arasında büyük bir uzaqlıq bar, amma eñ müim mesele, menimce, til maniası. Elbette, 50% ingliz tilinde laf ete, lâkin daa başqa 100% halq laf etken tiller bar. Körmek, demek, inanmaqtır. Kelmek ve memleket aqqında öz başına tesirni doğurmaq müimdir. Men bulunğan şeerlerniñ arasında Kiyev eñ güzeldir. Müteşem, ğururlaştırılğan medeniyet ve tarih. Kendime sanaat saada meraqnı tapam. Teatrlerni begenem. Men Andreyev enişinde kezmege sevem. Anda çoq elnen yaratqan ukrain esnafçılarınıñ şeller bar. Bundan ğayrı, Ukrainada yahşı aşap ve vaqıtnı güzel keçirip, çoq restoran bar. Men ukrain ve pakistan esnafçılarınıñ işlerini oşağanını sayam. Meselâ, terek mallar. Lâkin asılda Pakistanda ayrı bir terek tehnikası bar. Resimlerde de benzevni körem. Pek çoq güzel ressam, klassik işler bar. Pakistanda da tasviriy sanat inkişaflı. Anda başqa resimler, şarq üslübi. Mında ise çoqça zemaneviy sanat, ğarbiy üslüpte. Lahor, Pakistanda balaban ve qadimiy şeerdir. O, Aleksandr Makedonskiyden başlap, çoq imperatorlıqlarnı körgen. Resim canlı areketni tasvirley. Ve qadimiy ukrain resimlerde de aynı areketni duyam, oşağan mimarcılıqnı tapam. Pakistanda tabiat pek farqlıdır. İndistan okeanıñ yalısı, Arap deñiziniñ de biñ kilometr ziyade sahralar ve özen-vadiyler. Pakistanda cenüpke aqqan beş özen bar, farqlı yükseknen dağlar, şimalda İndistan ve Çin sıñırda da Gimalay tetribatı keçe. Yüksekten ekinci yerni alğan Karakun dağı da Pakistanda bulunmaqta. Onıñ içün dağlarda kezmege sevgenler sıqça Pakistanğa keleler. Karaçis 22 million ealinen limanı inkişaflı hocalıqnen, esnaflı medeniyetnen ve farqlı fabrikalar yardımnen yaşaylar. Tarihiy merkezi, meselâ, Multan. Bu şeer 4000 ziyade yaşında. Teksila Aşoka imperatorlıq paytahtı kibi belli. O, zemaneviy İslamabad paytahtından uzaq degil. Bu yerni buddistler seveler. Efsanege köre, Aşoka imperatorı iudaizmden buddizmge keçken ve Maori imperatorlığınıñ büyük bir padişağı olğan. Bu manada er turist özüne begengen yerni tapar. Mında tabiatnıñ ve medeniyetlerniñ bütün çeşitligi bar. Çünki bizim dört Sind, Belucistan, Pancab ve Hayber-Pantuhva regionlar biri-birine oşamaylar. Anda adamlar öz şivede laf eteler ve özgün adetleri bar. Yazıq ki, 1978 senede Pakistanğa Sovet Birliginiñ kirüvnen bizim turistik saası felâketke oğradı. Dünyada Pakistan kibi farqlılıq teklif ete bilgen ülkeler çoq degil. Bilgeniñiz kibi, Pakistan mustaqillikni 1947 senede alğan. Britan müstemlekniñ vaqıtlarda o büyük bir İndistan olğan edi. Amma bu regionıñ musulmanlar ayrılıqta yaşamağa istegenler. Pakistanlılarnıñ içün serbestlik mevzusı pek müimdir. Biz dostane halqmız. Amma bizni diger yaşayış tarzda yaşamağa mecbur etkende, sevmeymiz. Biz kendi adetlerimizni qorçalaymız. Biz dindar, doğru, amma bunen beraber başqa medeniyetlerge pek sabırlımız. Asılda, öz azatlığını qorçalamağa pek kereklidir. Telükesizlikten eksperti olıp aytmağa kerekim, şimdi Ukraina müim teneşüvlerni keçe, olar siyasiy, ekonomik, içtimaiy saalarnı alalar. Bunıñ içün vaqıt kerek. Elbette, şarqiy çatışmalar da umumiy vaqıtqa tesir ete. Elbette, şarqiy çatışmalar da umumiy vaqiağa tesir ete. Ümüt etem ki, tez vaqıttan o çezilir ve onıñ içün muabbet yollar seçilir. Eñ müimlidir, qan tökülmezsin. Menimce, Ukrainağa siyasiy ve ekonomik istiqrar kerektir. O, adamlarğa demokratiyanı ve açıqlıqnı duymağa yardım ete. Men, em de ümüt, em de qarşı olğan areketlerge Ukraina lâyıq cevabını bersin dep dua etem. Dünya içün adamlarğa içindeki ıntıluvlarnı taqip etmege müimdir. Em de adam, em de halqara seviyelerde. Adamlarnıñ canını ağırtmağa olmay. Şimdi dünya öyle bir bağlı ki, milletler ve halqlar içün kendine ve başqalarğa yaşamağa yardım etmege lâzim. Faydalı vaziyetlerni yaratmağa kerek. Farqlı memleketler ve birlikler seviyesinde. Kimseniñ yardımınen maqsadlarğa irişmege olmay. Öz memleket aqqında ayta olam, biz koloniya edik, bizge ait olğan resurslerni alğan memlekette yaşay edik. Başqa devletke kirip, onı çaypamağa pek deşetli şeydir. Zemaneviy dünyada işbirlik, bereketli ticaret munasebetler kerekler. Bu areket iç bir devletnen körmemezlikke uramaz. Menim fikrime köre, bizim yaşayışta vaqıt-vaqıtta qıyınlıqlarnen körüşmege mecbur olamız. Bizim isteklerimiz ile bizge adiysiz vaqialarnen rastkelmege kerek olacaq. Ve eñ müim şu ki, nasıl biz olarğa cevap berermiz. Menimce, alanı ayınıqça talil etmege kerek. Şahsiy muvafaqiyetsizlerge dalmağa kerekmey, başqalarğa yardım etmege fırsatını tapmağa kerek. Biraz tüşünmege kerek, tek seniñ içün degil de, başqalarğa ne lâzim? Seniñ şahsiy neticeñ etraftaki adamlarğa fayda ketirmege kerektir. Tek öz meselelerge dalmaq kerekmey. Nasıl alıñ olsa da, istiqbalnen er şeyge baqmağa kerek. Tek özünden er kesniñ aqqında fikir yürsetmege kerekmey. Kendini başqa adam yerine qoymağa kerek. Degir fikirni eşitmege, o, er vaqıt alını añlamağa ve onı eñ yahşı tarzda çezmege yardım ete.